Katugang. Tawag sa kakasalon. Ryan Dolph R. Galvez, 32 anyos, soltero, taga 21 Santo Niño Street, Peña Francia Avenue, Aki ina Rolando Diego asin Efegenia Galvez, buot mag-agom kay Rubelin S. Villa, 36 anyos, Daraga, taga Matagbak, Milagros, Masbate, Aki ina Vivencio Villa asin Rita Sopolmo. John Kevin A. Toral, 29 anyos, soltero, taga Concepcion Grande, Naga City, Aki ina Arnaldo P. Toral, asin Nancy A. Abelinde, buot mag-agom kay Maria Riza Anica A. Marco, 29 anyos, Daraga, taga Block 8, Lot 1 and 2, Willville Home Subdivision, San Felipe, Naga City, Aki ina Abraham D. Marco Jr. asin Marjorie Abanas. Reynante L. Benito, soltero, taga San Miguel Street, Zone 3, San Felipe, Naga City, Aki ina Reynaldo I. Benito asin Maria Rosario Latumbo, buot mag-agom kay Justin Joy Gonzalez, Daraga, taga Carmona, Cavite, Aki ina Lazaro A. Gonzalez asin Teresita A. Palomo. Ron Cedric Espera Reyes, 35 anyos, soltero, taga Zone 2, San Felipe, Naga City, Aki ina Roger T. Reyes asin Amanda A. Espera, buot mag-agom kay Mary Grace M. Alemania, 34 anyos, Daraga, taga 790, Zone 5, Santa Cruz, Poblacion, Calabanga, Camarines Sur, Aki ina Hener A. Alemania asin Filipina P. B. Mendoza. Arnel B. Quintela, 35 anyos, civilly married, taga 65 Matuninong, San Francisco, Naga City, Aki ina Florencio V. Quintela asin Lourdes Basbas, buot mag-agom kay Noymed de Leon Iglesia, 32 anyos, civilly married, taga Block 16, Lot 19, Deca Homes, Granville 1, San Felipe, Naga City, Aki ina Noel C. Iglesia asin Shirley S. de Leon. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa tungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Giraray, Dios marhay na aga po sa indo gabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikatulong Domingo ning taon. Han sa tuya pong tema, an kahulugan kan tataramo nin Dios. Ano daw ang kahulugan kan tataramo nin Dios para sa satuyang buhay? Ano daw binabasa niya to ini asin pinagohorop-horopan? Dinadawag daw niya to ang mensahe ka ini asin isinasabuhay? An katuyuhan kan pagbasa kan tataramo nin Dios, bako sana tanganing maaraman niya to kun ano ang sinasabi ka ini. Kundi ang paghorop-horopan man ini, tanganing mahiling niya to ang tunay na kahulugan ka ini para sa tuyang pagkabuhay. Mga kaibahan niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Carlo Villaluz. Matindog na puan gabos para sa pagpoon. Punan po niya to ang sutuyang Santa Misa, sa ngaran ka nama, as kanaki, as kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya as ang kataninongan, nagigan sa Diyos, sa tuyang Ama, asin, ni Jesucristo kauranan, mapasaindo, gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako unta, ang sa taong makasalan, tanganing magkanig ito celebrar, kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan
asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa ido mga tugang, na ako ipamibi sa koranang ta Diyos. Maherak malagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong makasaalan. Darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamimbi kita. O Diyos na makakamhan, sagkot paman, pasunodaan sa mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran, kanamutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay. Huli kay Jesucristong kauranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Magihinanyog nyato an manungod sa mga pangyayari, kan an banwaan ng Diyos magbalik sa Jerusalem,
hali sa kaoripnan sa Babilonia. Binasa ni Esdras ang libro nin tugon. Hinanyugon po niya ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nehemias. Dinara ni Esdras na padi ang tugon sa atubang kankatiripunanin mga lalaki, babae asin mga aki na makakasabot na. Inian-enot na aldaw kan bulan na ikapito. Sa plaza na atubang sa pintuan nin tubig, sa tahaw nin mga lalaki, babae asin mga aki na makakasabot na, nagbasya siya sa libro poon pagkaaga sagod sa udto. Ang bilog na banwaan naghinanyog kan libro nin tugon. Si Esdras na iskriba nagtindog sa kahoy na pinagibong tungtungan. Nahiling siya kan gabos na tawo, hulita nakatindog na urog kahalangkaw kisa gabos. Binuka ni Esdras ang libro, asin ang gabos na tawo nagtindog. Si Esdras nag-umaw sa kagurangnan, dakulang Diyos. Ang gabos na tawo nag-itaas kan sa indang mga kamot asin nagsimbag. Amen, Amen. Dangan nagduko sinda asin nagdapa sa atubang ning kagurangnan. Binasa ni Esdras ang tugon nin Diyos asin ipinaliwanag. Nganin ang binasa masabotan kan mga tao. Dangan si Nehemias asin si Esdras, padi asin eskriba, asin ang mga Levita na nagtutukdo sa katawuhan, nagsabi sa bilog na banwaan. An aldaw na ini banal para sa kagurangnan na sa indong Diyos, di ka mo mamundo, di ka mo magtangis. Hulitaan gabos na tawo, nagtarangis, mantang naghihinanyog kan mga tataramon sa tugon. Dangan si Esdras nagsabi, lakaw, magkakan ka mo, mag-inom nin mahamis na arak, asin padarhanin do ang dainin andam. Hulitaan aldaw na ini banal para sa kagurangnan. Di ka mo mamundo. Ang kaugmahanin kagurangnan, iyo ang sa indong kusog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Han sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang tugonin kagurangnan dalisay, nagtataong buhay sa kalag. Ang tugonin kagurangnan masasarigan, nagtataong dunong sa mga mapakumbaba. Han sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagbuot ning kagurangnan matanos, nagtataong kaugmahan sa puso. Ang pagbuot ning kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. Han sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagkatakot sa kagurangnan banal, nagdadanay sagod paman. Ang mga kabotanin kagurangnan katotoohan, iyan gabos tama asin matanos. Han sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang mga tataramon nin sa kunguso, ang mga kamawatan nin sa kung puso, makadulot ning kaugmahan sa imo kagurangnan, sa kuyang paraligtas, sa kuyang paalawan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag na ang simbahan, maapod man na hawak ni Kristo. Siring sa sarong hawak, ang simbahan, igwamanin man lain-lain na kabtang, alagad an gabos nagkakasararo. Hinanyugon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Siring na ang hawak nin tawo, saro, asin igwanin dakol na kabtang, asin ang gabos na kabtang nin hawak, minsan dakol, alagad soro sa nang hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sa ng Espiritu, kita gabos binunyagan, Hudyo asin Griego, uripon asin syudadano. Saro sa ng Espiritu ang itinao sa to na inumon.
Anhawak dai dapat na ibilang na saro kan sa iyang dakol na mga kabtang. Ngunyan kamugabos iyo anhawak ni Kristo. Alagad lambang saro sa saindo, laen na kabtang. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangan, mapa sa Indo. Hasin sa imong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo, sosog ki Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon, sa kapangarihan kan Espiritu, si Jesus nagbalik sa Galilea. Asin bantog na siya sa bilog na runa. Nagtutugdo siya sa saindang mga sinagoga, asin inuumaw siya kan gabos. Nagduman sa Nazaret, banwa na sa iyang tinubuan. Naglaog sa sinagoga, sining sa kinaugalian. Nagtindog sa pagbasa. Kanitaw sa iya ang libro ni Propeta Isaías, pinuksan asin nakua ining masunod na nasusurat. Ang espiritu ning kaguranan, uyas ako, kaya linahidan niya ako, sinugo ako sa pagdara kan marhay na bareta sa mga dukha, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa mga buta, bagong liwanag, sa mga nabibilanggo, kaligtasan, pagrukyaw, kan taon na magayagaya ning kaguranan. Pininto ang libro, itinao sa ministro, asin nagtukaw si Jesus. Ang gabos sa sinagoga, nakaturuhok sa iya. Dangan nagsabi, ngunyan nautob ini kasuratan na nadangog nindong binasa. Mga tugang marahay na bareta kan kaguranan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Marinaaga sa saindo mga tugang. Marahay na agaman po, Father. Ang Ebanghelyo sosog San Lucas na sa tong binasa, nagpapahayag sa to kandakulang momento sa ministeryo ni Jesus. Naglaog siya sa sinagoga, nagbasa kan mga tataramon ni Propeta Isaías, asin nagpahayag, ang Espiritu kan kaguranan, yaon sako. Sinugo ni ako sa pagdara nin marahay na bareta sa madukha, sa paghalubay nin katalingkasan sa mga bihag, sa pagtaong
pagkahiling sa mga buta, asin katalingkasan sa mga inaapi. Mga tugang, ang matataramon na ini, nag-alok sa to na paghurup-hurupan ang pagkamidbid asin misyon kan simbahan bilang pagkisumaro nin mga peregrino nin paglaom. Ang simbahan sarong komunyon, sarong pagkisumaro na nakagamot sa satong pagkasaro kay Kristo asin sa lambang saro. Ang pagkisumarong ini nag-aaninag kan buhay kan Santisima Trinidad, ang relasyon nin pagkamuot, pagpatinao-taohan, asin sinararong katuyuhan. Sining sa pahayag ni Jesus sa sinagoga, ang sa iyang misyon, iyo ang pagpaumay, ang pagtalingkas, asin ang pagpanumbalik. Siniman ang simbahan, ang sa iyang hawak, inaapod na magsabuhay kan misyon na ini sa kinaaban. Lalong-lalo, lamang saro sa to, sa bagsik kan bunyag, naging kaptang kaining pakisumaro, naging sararo sa pagtupod, asin pagkamuot, naging iribahan na nagbabaklay pasiring sa kaharian ni Diyos. Ang satong pagbaklay bilang simbahan, sarong peregrinasyon. Ang peregrinasyon, bakong nakaistambay, dai naghihiro, ini naghihiro, nakakasabat nin mga paghamon, asin pagsubok, asin nagsasarig sa paggiya kan sa tuyang mahal na Diyos. Sining sa mga Israelita sa lantad o sa mga disipulos na nagsusunod kay Jesus, kita naglalakaw sa dalan, pasiring sa kabanalan, asin sa buhay na daing kasagkoran. Sa peregrinasyon na ini, nakaka-eksperyensya kita nin mga kadifisilan, mga pagduwa-duwa, mga kapagalan. Alagad na kita nagsusulo-solo. Bilang sarong pakisumaro, nagaanduyok kita sa lambang saro, nagpapakusog sa banal ni Eucharistia, sa tataramon kan Dios, asin sa presensya kan Espiritu Santo sa satong tahaw. Mga tugang, saro ining pagbaklay sa pagraom. Ang pahayag ni Jesus sa sinagoga, bakulang para sa mga tao kay itong panahon, para man ini sa niyan, asin sa gabos na panahon. Sa iya, ang mga panuga kan Dios na utob, nagdadara siya nin ilaw sa satong kadikluman, nin katalingkasan sa satong pagkabihag, asin nin kaumayan sa satong mga kahilangan. Ang mga paglaom na ini, bakong sukat na pagiturogan o gibong isip sana. Ini sarong masarig na paglaom sa kaimbudan kan sa tuyang mahal na Diyos. Siring sa sinabi ni San Pablo, ang paglaom dai nabibigo. Huli taan pagkamuot kan Diyos, pinabulos na sa satong mga puso. Bilang sarong simbahan, inaapod kita na isabuhay ang paglaom na ini, asin ihras sa bilog na kinaaban. Magigibo ta ini sa pagharubay kan marhay na bareta, sa paglingkod sa mga yaon sa laylayan, asin sa pagsaksi sa nakakapabagong bagsik kan pagkamuot kan Dios. Sa satong pakisumaro, sa satong pagkasararo, sa babaklay asin sa paglaom, nagigikitang tunay asin buhay na tanda na uya na ang kahadean kan Dios. Alagad ini
madatong pa. Mga tugang, bilang sarong simbahan, padagos kitang maglakaw na sarabay, asin sarado, sa babaklay sa pagtubod. Padagos kitang magdara kan ilaw ni Kristo sa kinaaman, mantang nagdadagadang kita sa kalubusan kan sa iyang mga panuga. Pinugtabi as inipahayag niya to ang sa toong pagtubod. Mga tugang, pano nin pagsarig, magdolo kita sa Ama, an aki niyang si Jesus, nagtugdas kan taunin karahayan sa sinagoga sa Nazaret. Salamat pag-arang, an sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magiyahan, kan halimbawa, asin katokdoan ni Yeso Kristo, sa pagharubay kan marahay na bareta. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamahala kan gobyerno, magmaimbod sa saindang mga katungdan, sa pagpahiling kan totoong pagmakulog sa mga dukha, asin pinabayaan sa satong sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Tanganing magkaigwa kita kan kusog buot na magibo kan mga dapat na lakdang na sa tuyang buhay maginsusog sa Ebanghelyo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, rangahon kan kagurangnan,
huli kan sa tuyang mga nakakapaomay na tataramon asin gibo. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan kanadyagaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magkamit kan kapahingaloa na daing kasagkoran. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan kanadyagaan sa mong pamibi. Ama makakamhan, sinubol mo ang aki mong si Jesus, tanganing idusay ang buhay sa pagtalingkas sa mo. Ligtasan kami, hulikan sa iyang mga merito, asin ibalik ang kinaban sa kataninongan mo. Diyos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpabibigyan mo mga tugang, tanganan sa ko, asin ang sinong atang. Maako malagod kan Diyos ang mamakamhan. Akon manlugod, kan kagurang nanan atang sa iyong mga kamot, para sa kaamawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan, namimibi kami, kaugayeng ako an sa mga atang, na sa pagpabanal ka ini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli ka Kristo, sa mga kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas pina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kaguranan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas,
nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kaguranan, banal na Ama, Diyos na makagamhan, na daing kasagkoran, huli ka Kristo na samong kaguranan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ng tao, sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay diwat hale sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasining sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angheles asin santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno nin kaumawan, ding tapos na nagsasabi. Kaguranan, ikanangganan banal, burabot, minggabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami. Pabalalakan ang buwan kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mga kaguranan na si Heso Kristo. Kan siya sa organo niyang buot, pinasaluhiban, sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakhan ka ini. Ta ini, iwan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siniman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaosa sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagdomdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom, kan siyang pakagadan asin pagkabuhay diwat, nadudulot sa makaranan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat tapit na pagkanigo mo,
na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaruroon kan Espiritu Santo. Ginamdama kaguranan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa paghamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan kabos na klero. Siniman, ginamdama sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa, nakapayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin, magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos ang makakamahan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na nakagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kami nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katalinawangan, tanganin kami nitabangan kan sa imong pagkaherak, magindana talingkas sa kasalan,
asin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samang paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristo kauranan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan iwinawalat ko sa Indo, hansa ko kataninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papaghanig ko na siya mapatuninong, asin magkabariniyog, sosog sa imong kabutan. Ikaw na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Katunyo karunan danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninongan. Peace Peace be be with with you. you. Matugang uya ang kordero kan Dios. Uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamimig kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa mo na kami nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay sa imong atang danay kaming magmuraway. Huli kay Kristo sa mga kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa hubilayo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kaharian mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami na mapagal sa pagpatalubo, kan mga pisog, kan marhay na bareta. Ini mga pisog, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na lilalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daugon ang karaatan, an sa imong kamarawayan, magliliwanag sa paman. Ang biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang sili na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan, asin kataninongan, kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, ang kamarawayan, asin kaumawan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ngunyan na Domingo, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na satong itatao, tabang para sa Biblical Apostolate kan simbahan. Ini itatao sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Georgia Amparado and family, Dakudaw Bike Shop, Devotees of Virginia Beach, VA, care of Anne Estrella, Mrs. Estrella Revilla, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, halis sa Tongkura Paroko, Reverend Father Felipe B. Culvera III. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Hasin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.